Assalamualaikum kepada semua yang menonton video saya dan pensyarah saya yaitu Muhammad Yusuf bin Jusoh. Saya Muhammad Izzuddin bin Joseph Ren, bernomor metrik 07 DUB 18F 2024 dalam topik pelajaran komunikasi dan penyiaran Islam akan membentangkan e-folio yang bertajuk Palestina, atau lebih tepat sejarah-sejarah tentang Palestina. Oke, apa yang kita tahu pasal Palestina? Palestina dalam bahasa Arab adalah Palestin, dan bahasa Ibrani pula adalah Palestina. Palestina ini merupakan sebuah wilayah geografi di Asia Barat yang meliputi wilayah-wilayah Palestina yaitu tebing barat, genting Gaza dan Palestina yang diduduki atau Israel, dan sebagian ta'rif meliputi juga bahagian barat Jordan. Oke, seterusnya adalah nama-nama Palestina. Palestina digunakan oleh penulis Yunani kuno dan ia digunakan menjadi wilayah Syria Palestina di bawah Empire Rom, Palestina Prima di bawah Empire Byzantine, dan daerah Jun Palestina di bawah pemerintahan Islam. Wilayah ini meliputi kebanyakan wilayah yang disebut dalam kitab Samawi sebagai Tanah Israel, Tanah Suci atau Tanah yang Dijanjikan, dan menggambarkan bahagian selatan kawasan luas yang dicatatkan seperti Canaan, Syam, Syria, dan Levan. Palestina ini terletak di pertembungan antara Mesir, Syria, dan Semenanjung Arab. Oke, Palestina ini pernah dikawal oleh banyak pemerintahan, termasuklah Mesir Purba, Kanaan, Bani Israel dan Yahuda, Assyria, Babilonia, Achaemenid, Yunani Purba, Kerajaan Hasmonaim Yahudi, Rom Partia, Sansan, Bizantin, Khalifah Rasyidin Umayyah, Abbasiyah, dan Fatimiyah, Tentera Salib Ayubiyah, Mamluk, Mongol, Uthmaniyah, British, dan negara-negara masa kini seperti Israel, Jordan, Mesir, dan Palestina. Oke, sejarah pasal Palestina ini sudah bermula lama, tetapi selepas pembubaran Empire Turki Uthmaniyah pada 1922 selepas Perang Dunia Pertama, Liga Bangsa atau PBB telah membahagikan tanah jajahan Empire tersebut antara tentara bersekutu. Bagian yang dikenal sebagai Israel, Jordan, tebing barat, dan jalur Gaza hari ini diserahkan kepada pihak British sebagai mandat British Palestine. Oke, sebelum saya terlupa, PBB adalah satu perbadanan antarabangsa yang ditubuhkan selepas terjadinya kejadian keamanan Paris pada tahun 1919. Matlamat dari PBB ini adalah untuk genjatan senjata dan mengelakkan perperangan. Seterusnya pada tahun 1948, negeri kita tidak anggap dia sebagai negeri pun bagi kita umat Islam lah. Israel diisytiharkan merdeka dan menduduki tanah bekas mandat British yang dibagikan kepada negara Yahudi di bawah rancangan pemecahan bagian PBB 1947. Dan ini tidak termasuk tebing barat. Cetusan Perang Arab-Israel 1948 pula mengubah lagi sempadan di Tanah Suci itu. Berikutan perang itu, jaluran Gaza diilhakkan oleh Mesir, manakala tebing barat diilhakkan oleh Jordan. Perjanjian Genjatan Senjata 1949 yang dimeterai oleh Israel dan negara-negara Arab menentukan sempadan antara Israel, jaluran Gaza, dan tebing barat. Selepas itu, Perang 6 Hari terjadi pada tahun 1967 yang melihatkan Israel mencerobos Semenanjung Gaza
tebing barat Bukit Golan Syria, dan semenanjung Sinai dalam satu operasi ketenteraan. Tapi selepas itu Sinai diserahkan semula kepada Mesir, dan sehingga kini Israel masih menjajah banyak kawasan di tebing barat. Oke, seterusnya saya akan menceritakan sedikit tentang Khalifah Ar-Rasyidin, yaitu Sayyidina Umar yang pernah memerintah tanah Palestina. Oke, semasa pemerintahan Khalifah atau lebih dikenali Khulafa Al-Rasyidin kedua, yaitu Sayyidina Umar, Empire Islam berkembang dengan sangat pesat, menawan Mesopotamia dan sebahagian kawasan Parsi daripada Empire Sasan, berjaya menamatkan Empire Parsi dan menawan Mesir, Palestina, Syria, Afrika Utara, dan Armenia daripada Bizantin, ataupun lebih dikenali dengan Rom Timur. Ada di antara pertempuran ini menunjukkan ketangkasan tentara Islam, seperti Perang Yarmouk yang menyaksikan tentara Islam yang berjumlah 40.000 orang menumpaskan tentara Bizantin yang berjumlah 120.000 orang. Hal ini mengakhiri pemerintahan Bizantin di selatan Asia Kecil. Oke, seterusnya pada tahun 637, selepas pengepungan Baitul Maqdis yang agak lama, tentara Islam berjaya menakluk kota tersebut. Padari besar Baitul Maqdis, yaitu Sophronius, menyerahkan kunci kota itu kepada Sayyidina Umar, yaitu beliau kemudiannya mengajak Sayyidina Umar supaya bersembayang di dalam gereja besar Kristen, yaitu gereja Church of the Holy Sepulchre. Sayyidina Umar menolak dan sebaliknya menunaikan sholat tidak beberapa jauh daripada gereja tersebut karena tidak ingin mencemarkan status gereja tersebut sebagai pusat keagamaan Kristen. Selepas 50 tahun, sebuah masjid yang digelar Masjid Umar dibina di tempat Sayyidina Umar menunaikan sholat. Dari sini kita dapat lihat Sayyidina Umar banyak melakukan reformasi terhadap sistem pemerintahan Islam, seperti menubuhkan pentadbiran baru di kawasan yang baru ditakluk dan melantik panglima-panglima perang yang berkebolehan. Semasa pemerintahan Sayyidina Umar juga kota Basra dan Kufa dibina. Oke, itu dia sedikit sebanyak sejarah Palestina yang dapat kita ambil dan kita pelajari. Seterusnya, mengapa Israel hendak merampas atau memiliki tanah Palestina? Oke, seterusnya ialah persoalan mengapa Israel ingin merampas atau hendak merampas tanah Palestina. Oke, tanah Palestina ini dianggap tanah yang suci bagi 3 agama Samawi, yaitu Islam, Kristen, dan juga Yahudi. Oke, balik kepada persoalan tadi, kenapa Israel ingin merampas. Mereka ini sedang menunggu satu penyelamat bagi mereka, yaitu Mesias, atau lebih dikenali sebagai Dajjal. Oke, penjelasan lebih lanjut saya tidak dapat berikan karena saya bukan seorang yang arif tentang perbahasan ini. Jadi sila tonton di video YouTube yang lain untuk mendapatkan keterangan yang lebih pasal Dajjal. Oke. Seterusnya mereka ingin mendirikan Temple of Solomon, dan yang terakhir mereka meyakini bahwa tanah suci Palestina itu adalah milik nenek moyang mereka. Tapi terdapat petikan dari surah Al-Anbiya, yaitu ayat 105, yang bermaksud, dan sungguh telah kami tulis di dalam Zabur setelah tertulis di dalam Az-Zikr Lauh Mahfuz bahwa bumi ini akan diwarisi oleh hamba-hambaku yang soleh. Jadi persoalannya di sini, adakah Zionis ataupun negara Israel sekarang adalah hamba yang soleh? Itu kena tanya pada diri sendiri dan buat lebih kajian lah.
Oke, sampai situ saja yang mampu saya berikan. Setakat itu saja mampu saya berikan perkongsian, dan harap semua dapat mempelajari perkara baru dari topik yang saya bincangkan hari ini. Dan semua yang kesalahan itu datang daripada saya, yang baik itu semua datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, assalamualaikum, dan saya mengundurkan diri dahulu.